Mapumai e whalenga le whita tunga le nei aso, le atunu pele, i whiau mga luenga sa whenga e ma le tātou tunu. Ia le whau a tātou tūwai mai le tau Afiafi le nei aso, aso se 45 le nei o Novema, lua, wha malo i whiau matiute, wha malo le wholau, ia wha malo le malanga i si o tātou tunu. Ia le alofa malanga leo le atua, ia sa al whai fo il tae au o sola, whiau mga luenga sa fuafua le nei aso, ia sa tau mate lava wha mea te itai po le ale lungo le nei aso. Ia e tali tonu le tātou porkalama o le Suluaulama. Ia ua tau nuu manuia i au mga luenga o le nei aso wha malo atu. E au nanga le EFKS TV o le televisia lau ainga. E ala le tātou porkalama o le Suluaulama. Ia Afiafi taitasi. Whea lava sa iai le nei aso i tiute mawhaiva. Fuafuanga i le ainga o le nuu o le tū malo, o le malo. Ma le ekalesia Samoa nei po atu nui fafo. Ia talo atu ma whaamalo atu. Ia le tātou porkalame le Suluaulama. Ia ma le au nanga le tātou EFKS TV. Malo ngā lulue, malo nasai, malo whaatoa. Iso se whiau matiute sa whengai ma seo tātou atunu. Whaamalo i le ekalesia mo lātou whaivatatalo. Whaamalo i tamau le ekalesia. Mo lātou whaletua, o whawhiangainga mo lātou whaletua, whaululungo e kālesia ese, o lo tautuaina, ia mga pātia ngā luenga le atua i tutonu o Samoa nei, whapea fo i atunu e mau, ma lo mo tālo sanga, tuli loa i pea le atunu i ana whiau, le ngata i tama whanau i Samoa nei, ia whapea fo i so o se atunu, ia o lo alala mau mawai mātina e ai so se Samoa, malo fo yo tau whiau matiute sa whiangai mo tau le nei aso i le whiau mga luenga ia le ngata i lea o le whaamalo i le malo ia o le Tapuaiga lea o le malo ma le masiofo o le suiau ma le masiofo ia o le fono ao whaitu la fono ia o le vai lava lea i le tamaitai palemia ma le sui palemia ma le ta kapeneta o le fong fitalai ma le sui fong fitalai ia le ngata fo ilea ia a fai pule uma o le fono a fai tu la fono malo Samoa pa malo atu le tai o tuangai ma la to va fa fai atu lo ngai al tato malo fa malo atu tiu tem fai vang fenga mo tou o le tato tanga luenga le malo tanga luenga tu ma oti mai la vai fa ululunga tanga luenga se o la va le fai nga luenga malo tiute mawhaiva, ia sa whaatino le nei aso, o le au whai pisinisi, tū maoti, o le alto i ngā whale o loa, o lau pisinisi i lau maota ma lau lawa, o lau tamai whale o loa, o lau whili maketi, ia o lau ele ngata whili maketi tafta whaala, ia o nei fwili tal whatai pia, wha malo atu, e fwili lau vaenga le, e lato, me fwili whale o loa whasavali, mea ai, whatau mea ai, whamalo atu hui a te utou, o si whaalifu, o si pukoko, ia o le koko esi, o le vaisalo, vaenga whapena, ia o unanga umame na, paual te talo, ia te pena le lei, pea whape le te sau ia fo ia su e lau se leni, so soani fo ia o ema seo ainga, ia mātou whātua tu atu mātou le whātaua, i le lei tā pena, i le lei e wane ngase sesi, ia ai ona i vaenga na whamalo ai fo il tātou porkalame o le Suluaulama i tiu te whai o nei aso. Whai makongi lai ka alafo le whale o loa li. Whai matongi lai tā alafo e sto ina masilo matua. Ia le te alu whai mai lau ai tā alafo. Pe a whai wa le aise me maua e tua iai le ainga i le aso ma le aso. E whai mawhe tongi lai tā alafo to ina malo matua. Ia wa foi o loa le tātou whale o loa. Ia le nā te alu atu mai tā alafo mai. Whamalo atu ia te utou. I tiu te mwhaiwa, ia e se foli nei aso. Manatu na mawhalawa nei ti munga i le tae ao. Manatu fo ina i le tae ao. Ia le lapata ingo ti munga mawha. I lungo sio tātou tunuu. Ia manatu fo istemi o le Afiafi. Ia taunu mai se talalata mai. Wa ia le fautuanga o ti munga mawha mo le atunu. Au te manatu sa i le fautuanga na le la tae ao. I le whianga o tātou matimu, e la fu mau mai se toa nei vaenga le Afiafi, a le mea o mautinoa i au koe vai, koe sua vai nei tal whātai o pia,
sua le vai e o palpala fo le sami ia lo na winga o lo ia ti munga i lungo o tu mau lungo le tunu ia fa malo tu lava i ti te mafai o lava le timu ia le mafai lava na tu o tatou fai va matiute o le aso ma le aso fa malo le Tapuaiga le au matutua malo lava tamama tina le ngata i leo na i tatou matua malo lo pensione ia fa malo tu ia tu malo Tapuai ia o manuia lava ngā luenga e whea ngai ma le kalesia ma le malo tangata uma ia ono le Tapuaiga utou le au matutua fa malo fo i le maota le au matutua i mapu whangalele ia fa pia fo i le maota le ua waisala fai ai latou fo i ngā lulue ai ia fa malo atu tatou porkalame ia te utou fa malo i le ina i le au tautua tua vaina i tatou ainga ngafa ma le ngalue ina o le mawhatoanga ia o le vainga o na i tatou matua o ngā sesenga o ame fa moe ainga ia fa malo atu ia te utou lo tautua tua vaina na i tatou ainga i latou fo i o lo fo i tausi ainga fo i le tausi ainga i upu tua iei ainga i me fai le teimi e fai atonu o tatou fa moe tatou tapaau masao ma le au matutua ia malo la fo i mo tiu te sa fenga i mo utou le nei aso i fe au mga luenga sa iai le ngalo utou tatou porkalame ia ona o tiu te fa wau le taimi ma le taimi fa malo atu le ngarurue atonu wasaonga le mul taunu mai le Afiafi e ia lolo al tau le amtanga o le aso ia manatu lava le tatou porkalame ia wasaonga le mu ia fe au mga luenga o le nei aso fe ngai mai tatou o le foi leo o nai fa lave me fa ingo le vai aso ia ta ua lava ona le tatou porkalame le tau longo le saonga le mu ia tau tona alo saonga le mu pe fa pe le ua anga i fale fa malo atu i tatou avita vale fa aftai pe fa pe na muni tai o tau i tu la fono la ora tele i le tau ave no le ta vale avita vale pasi avita vale la ititi la upasese avita vale le lori ia avita vale le van avita vale fa malo atu tau ngaluenga mo le fo yaso i le fe ave ingol tatou tunu iso sei tu i fe au mga luenga sa fe nga iai tau tuana lava tau longo lava tatou porkalame i le saonga le mu ia la le tau singa o fa ilo le tatou awala tele ina ia vao ia ai vanga fa pe ti munga fo ia e le manatu ia wa ia fo ina suinga o le tatou awala manatu fo ia ina o mo fo tatou awala tele ia tele le vai ia fa to ale ia lau ta avali fa to awale alo le ku wala wal ma tele o tatou le belna ia tu lo le to mai le vai e alo le si ku wala o tele ia ene te wa alo tu aya afia i o ta avale le ia le tu na le o tele o tu la fono la vai ia fa te o te pasia ia le laina fu le o nga tonu se vanga na ia wa pasia se ta avale po se vanga fa pena ia e tau tona ane nei vaenga ia mo le si la fia le tatou tunu ia wala vale tau singa o le soifo o le sanga le mula tele ia o tapena i fo ia nga ia tu le ainga ia pele fo wai lungo la wal tele wanga i le ainga i fe au mga luenga fai le mula ta vale ia so ni fo ima tau longo i fo la ta vale na ti la ta vale lo ainga e fa le mua ni la ta vale ia e fu wai le sa ta pula au la wal tele ia fa penga foi la pasi pe fa pe o kau kui le vai pasi le vai o la pasi ia ona o le malanga muli le pasi ta o tu la ina to fa mleuta ia ta ulongo to la pasi fa le muli pasi e tu sa le o le tele manai vai ngana mo sa ngale mu ile mai ai foi o fa mga luenga ta to le yaso ia to no fa pena foi ta to pa anga mai mo mai tu no ma fa malo atu ta to por kalame Suluaulama tatou motu i tutuila ma manua, ia whaasolo atu ai lei tūlangi la o wai Amerika, Alaska, ta amilo ane ai la tu Europa, ia o Asia, o Afrika, ia sa waila ia i Australia, New Zealand, Pasifika, mtu e fo i mai. Whela mo mau ma le tatou whasaralaunga, ia whamalo atu Suluaulama e tau tua nasa o ngale mua le ngato i mātou i samo nei, ai whaapefo i outou, i meo lo outou alala ma papa awai, ia
silane lava saunga le mu e na yata le lunga le tatou whea i lunga le tatou penga te whailangi e alai nei whinaunga a ngai kūlisi e mna e tatou tangata o lo iai a latou o unanga ia ma latou atinae tau tūlisi ia manato le o le wa whamalo si mai ia le tatou mtanga luenga o tangata whao mai moa ia e le o lo ngā lue le tatou tamai te pule ia ma le tatou mtanga luenga tangata whai mo mai tangata ta whao mai mo mai whafo ia tau fo ia nei vaenga le o nofo ai fo le tatou mtanga luenga ia i nei vaenga ia o ta ua ia wa e awelenga ina ile le ata o tatou tunu ia lai nei whinaunga ia e o le vaenga le pe ia o le tu le i le matale pata ia le pe le nei atina ia e sawaina ia ta ia failo mai le tanga luenga ia o le vaenga le e lalo le vavainga le pata Tourism Alliance ia tatou le tulangi le o matamatagi ia o lai lalo ia lai fo fai ia la tou talanoanga ma fonutanga mai o fapena ina ia mafai ona fe mama ia le ngata la uta fa atu ia mana malama fo ila tou lo fai ati nai ile tau le mea ia nei ave fo lele nei Afiafi ia le ata lau te leo si o tātou tunu ia le ko a maka le mea ko a maka ngā solo mai nei tulisi fo inisi ala o lo ngā lua i pelm tā ngā luenga e tau fo ia nā vaenga ia e ona fo linga mai e maanga ia maka ia kau misanga ia e le si ata le lei mo le tātou tunu ai mai se le avatu i fafo ato Samoa i nei tulisi lai fio mai ta fao mai ia o lo ngā lulu ia le si vaenga le pata Tourism Alliance e tau fo ia nei vaenga ia le fo le langolango le tatou tanga luenga ia manisi ala o lo sosoani ai ina ia tautonga le leia mata upu le vao i la tau lo ana tinae ia fa pe fo i le uta fao mai moma i la tau ia siatu e fao ngā ina ia me to tino ana e tātou tangata i le tu la tunu ia e mana o le taulongo fo i mo i tātou uma tātou o lo ia i le tu le o ati na e ala i faltari malo fale ainga ina ia sisila nei de vaenga ia ina ia no fo le pia ma avele leila tātou si o tātou tunu ina ia tele tātou tulisi anga va mai fa malo atu tanga luenga o tangata fa mai mo mai fafo ia le mai tai pule male o fai ngā luenga male pulenga male o fai ngā luenga ia e ala i le ngā lue puno wai e ala i nei vaenga ia mo le tausia o le atata le leo le tātou atunu ul vai fafo fa malo atu i le tātou mta ngā luenga le ngā lulu e au mga luenga le neaso ua sawalvale atu wata e te ai le tulai 5 pesu 5 minute te ai le tulai 5 la fai tātou whawhiawhianga a toi foi mai ia ona maua leo sfa poponga le tātou porkalame o le whaamalu sitino o le ola whawhiawhianga Marie.
mali ole
Ia toi te limai tātou por kalame o Suluaulama nei vaenga le Afiafi. Ia nei whawhiawhianga, ia mo le mapua nei fo i whiau matiute sa whitai tunga el tātou atunu i le nei fo yaso. O leo maua mai le talalata mai o le o winga lolo wa le tau. Leo maua mai le vai tau, wha malo atu le official vai tau. Ia ngā lulue puno wai. Ia wā tau longo ina o le tātou atunu ia lai le tau. Whafonga mai, se kau mwhai e longo longo e lau lau o tatu. Whamatalanga winga lolo wa le tau numera lua, pi o lua, mo lau whanua Samoa, whamawina le official vai tau i le itula e lima, i le Afiafi nei, aso lua le nei sulima Novemba, lua o lua lua. Whamalosia whautuanga o timunga mamafa, se vaenga o pe au mamao le ea sa Afia i le atunu i winga a waoa, ma timunga mamafa i le so, ua ta oto nei saute e pe ona iai au ili linga o le tau. O nei tūlanga e a fuai le whaanga solo, le wha solo ina wha ai titia o winga o le tau e pe ona waaia i wha maunga le tamai. Ai pitai, o nei vaenga o pe au mamao le ea, wha tasiai mau susu, o le laito e lau, po savili mai mātui si sifo, wha moe moe au maia pea nei timu, te ulu va solo ai, mai ono mamafa e pupuu, mo le po nei wha solo atu le vaveao a tai au. O Afianga e ono iai, e timunga, pua oa mama se awala ino whanga maurulunga, mai lolo vai no whanga i taftu whaala, e whaatau tau savili te me timuai, o le isi winga lolo wa le tau, whamatalanga winga lolo wa le tau, o le atu ina atu i le itula e lima le vaveao a tai au. Ia o se vaengal na i le talalata mai, ia ua iei lapta inga, o le fo ia le lapta inga mal fautuanga mo tātou, mo timunga mafa, ia tau sisila i le tātou atunu i nai vaenga ia. Ia e manatu, ia o mai taimi o le tātou wha manatu, o le wha malo stino le ola, o le tātou polkalame, ia o lo ngā lua i mal tātou wharkoleni, vai vasetai, whio ngai ato le foa, mal Hims Fitness Center, lango mai iai e vaenga le kānesa, o le vaenga le HIV/AIDS, o le vaenga le whatawhata vai, ia le tanga luenga o le soifua malolo ina, wha malestino le ola, ia o le wha malestino o le vaenga o le uto soifua masu tātou ola, ia wha malestino, ia o le tausami pāleni, o le tausia o lo tino pāleni, tino momosi, ia ma le soifua umi po le soifua wha aloa loa, ia mai mo mai tātou tunuu, tā penanga le sunga e tole a fua mai tātou wharkoleni, i se wha malestino fo i mo tātou nei vaenga o le Afiafi. O le vaenga rong korung e o kako whamalostino. O le kako o mai le il whakawhaka, e ka ua kele na whakawhaka o le le kuroufo, le fatu po le ki le o le ola oi. So it's very important. So e mo foi langa e whavevela, pe whavevela puro kiu. Kwa makaila ia, ka ngai maila e, whaingofia e sau la au foi le ko klaunga. Iem whainga e whaingai, skarwalu i, sau i, ia, ko le lunga, as. Loa. Toro. Fa. Lima, ia, koma. E lua pe kono seki, ia. Wai whanafu e wai mawhanwhang. Ia, koe a makaro fo ila e, ia, haru laro. Saurunga, press, ia, haru laro. Saurunga, ia, press, roa, laro, ia, toro, laro, ia, fa, lima, komar le, e kauanga, suse kongelo mahaba, e wakselo wa kilian le, kai ngai ngoi e kere mga ke pau laro pe, kawa ia, ki mai fo se feni, e kau mawhanwhang, sivili mai a oi, lima, ia okay. Ia kangai mai, ia leua umar kako mau. Lela kako saoroi i kako masingi e kaun kako whaonganga whamangkua whangau whiako. O le whaku, o le olo kangaka. Kau rawanga peo la maso,
Isa po ringa lau ia le lau mangava kilia lau mangava malosi. Okay. Faamisionare Moleola. Exercise is for life. Ya, se whapopongal na tātou por kalamel Faamisionare leola. Faamisionare le vaenga lo to soifua mal tātou wola. Ya, utapena mai aile fionga to le foa. Mal tātou falkoleni lango mai aile vaenga al kanesa le vaenga le soifua. O le vaenga al HIV/AIDS ma le vaenga al fatavai le mtanga luenga le soifua maloloina. Faamisionare leola. Ya, o lo tausi o lo tino paleni. O lo tausami paleni. Ya ma le tino momosi ya ma le soifua whaaloaloa Faamisionare leola ya Faamisionare le vaenga lo tātou soifua ma tātou wola e ke fu whapese sewa kimun ngai aso whaamisi sembe whaamisi so korengi whaamisi Faamisionare awal misi nei te ua misi nei ya misi tae au ya toi mai maua atoa le mea ngasa a maka mai la makanga o kausanga ya awal misi fai pea o le alme ma fai fo le Afiafi ya awal lava ne misi o le mesili lava ya o le iai o le tātou Faamisionare leola tau longo lava le tātou por kalame ya fisosoani fo le vai tau ya le afio tātou le mau whaamai ya le pesi ma le pesi fisosoani nai vaenga ya mo le tātou soifua maloloina i le ala i le Faamisionare ya so uma tātou le whai ngā luenga le ofisa ia mautinoa taun tātou oe. Wes tātou Faamisionare le Afiafi. E fua lawa e ol Faamisionare. E whitau i ma oe, e whitau i ma lau soi fua matua, whitau i ma mafo lau tino. Ia, o le alme mawhai, ia whaatino lava i lau loto fio tia i fua le lei. Ia le Faamisionare, e whitau i ma oe, awa pele te no fo le tal whaatai nei o pia, ia awhea le tātou wharkoleni, vai vasitai. Whaatal tali mai le tamai ato le fua. Ya po le tātou Faamisionare whapopongal na tātou por kalamel Faamisionare la afa tonu le tula e lima to e foi atu ya tō mo se isi tātou whaafiafianga ya to e foi mai whaawau tātou por kalame Say,
Jehovah Shalom, Jesus is our peace. Yeah, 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 yeah. Jehovah. You're the Son of God. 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 I will worship the Lord, for He is worthy. Yes, I will lay down my sword. The Prince of Peace is His name.
Ya nai whawhiawhianga lava e whanofo mālua i whole le Afiafi. I le mai ai o whae mga ruenga si o tātou o tunu. Wha malo atu tātou por kalame le ngā lulue. Malo lava mo tiute ma whaiva sa whita i tunga i eile nei aso. Whaftai mo le sao le tātou awhio anga o sali i moa. Whatalo whatu le sunga i a seti. Ia malwhaletua ma le kale sia e whakasa i sali i moa. Ia le ngatu i lea o le sunga le tui ina malwhaletua. I le tātou ina i le vi. Pitonu umana sali i moa atono nai whatastasi uma i nā le tātou whawhiawhianga na ia whamalo atu i tātou awhioanga mo le sao le nea whiawhi i tātou por kalame. O le whamoe moe si kalesia le whamoe moe kalesia pou tasi o le lātou tau sala foi le whailunga o penga te whailangi. Atono maua stala atoa i tātou whasalanga whalau i tele whasisilanga ia e o le whamoe moe le asfarele nei, i le aso tona i nei. Whaatino e whamoe moe le tātou e kalesia e whakasai pou tasi, whamalo atu le sunga i le whawhengainga. Ia le tone wili malwhaletua, ia le ngata fo i leo le ainga, ia ma le kalesia, ia o le ngalo e ngatele lo whenga iai, ia ma le whamoe moe fo i leo te pena. Ia whaleo te fo ia, tama whanau le tātou kalesia ma le nuu pou tasi, wa i fo le aso nai lau ka lena aso sifuru iwa, a mata pea o le tau le valu, ia mata il whamoe moe, ia ina ia lango ane il tātou whamoe moe, le ngata i Samoa nei, ia whapefo ia tunu e mau, tama whanau le tātou nuu ma le kalesia pou tasi, whamoe moe le tātou nuu i lastona i nei, sifuru iwa, tātou tau sala i lunga i penga te whailangi, ia wal ngā luenga te leo lo te pena i nei vai tau, ia nei vaenga ia lango ai foi, ia ma avel tātou whamalo i le kalesia, ia ma le tātou nuu o poutasi, o i lava wō paanga o ainga, ia lo whane le whamoe moe, e pe ona whalau iloa, e whafonga i le tātou tunuu, i le au i linga o le vaenga le i le tātou whasaralonga whalau i tele mwhasisilanga. Malo lava le tātou o tunu, malo ngā lulue nei aso i whiau mga luenga, a whapetua e maua ma le tātou por kalame Suluaulama, ia wha malo atu, malo lava mo tiu te mawhaiva, sa whenga e ma le tātou o tunu, i le nei fo i vaenga o le aso. Ia au te langona whai meisi ia o timunga o le toi palolo, ia wal koe kaanga o le palolo, pe ia o le aso wharaile ma le aso tofi, a le o le ngā o tae au e asi ai, ia ma le aso tofi, o aso ai e tolu a leo tae au, ia o le aso tofi, ia ma le aso whareile, i le ka lena le kalesia, ka lenga le kalesia, ia nai ia i le aso e tae il pololo. O te langona lewa whaitau mai toi titi a tole fitu aso, ia talo na a tole masina, ia whapeo le nā, ia do po ki munga ia la kele mai pololo ia i tātou i polu nei, ia wale sa te tele le mo tele sa la whai, ia ele lopo ti munga ia i loai ia le tā palolo i nei le tātou pito nuu i tū mua nei ia ana ia te pena leile ia mawa aile taimi ia wale singa fo i o leia i le nei fo i masina koe paual nei ia whakatikari fo i lea o kutopo le lātou sanga ia mō le tanga palolo ia talsia ia wa tele ti munga ia tele mai lei ai Samoa nei o i nei polu ia ua nei toi tai lima se lau tau ai ia ave fua ia ma whaasoa so sesi nei vaenga ia mo le tātou whamalo atu lava i tiu te mwhaiva fia ngai ma si tātou nuu i le nei fo i vaenga le fiafia whapeleua tā pena e malanga mai e whai ngā luenga i le sifipo ia whatoa mai lau sa le au tele ia whapeleua e ta pena te manawa ia whatoa foi lau ta avale i loanga i whale o na usule a wala di tele o ti munga i le nefo yaso. Malo ngā lulue, wha malo ni tanga luenga o leo, tanga luenga o le soifo malo loina, o le mtanga luenga o le tine mu, tanga luenga marsi anga tau il tise, o le vai, ia wha pel vai tau, o ngā lulue pēa taitu, tātou saunga le mulau tele, pēa afia tātou i suinga o le tau, ai mese lava i whalawala wha fosei. Whala rai whala natura i le fo walolo wal tau ia o lo fautua mai pel tātou official vai tau
e ala le tātou no fauta i ti munga mafa ia wala ta ia tātou vai se ba mo li wila nge ke o pe fa fo se il pawa ia le mo li wila ia fa le ma o le tio fo ile e le alu le el tise ina ia ki e ola e mau il talo le tau ia ma va nga mo fa pena a fa pele te no fo la le vai ia toi si la ne la fia finei ale po ia po le altu langa e pe tau na se va nga mau lunga ne te o si le vai se te mo nei wa me mo tinoa i nei ai le tala fata ia pia le titula tu ngatai ia wo pala o mal sami lona winga o le o tafe mai foi ia le vai te le ti munga i lunga monga o lo iai wa le fa pela fia i tato ia la foi ti munga lunga monga le o sua mai le vai ne ba ngo le fiafi ai ti sa nei vai nga ia tau longo ai matu ala lo tato por kalame i le winga lo wal tau la tai mai tato le vai tau ia fo wa te pena mai tato Tapuaiga Afiafi ia tato ia foi fi au mga luenga le nei aso ia wa foi mea sa pole le mafau fau sa ita sa fa noa ata ia fa sia foi inisio taimi ia tato to manga lava i lalo le sa tau mal tafu el sa tau ke riso ia to e mau el tato malolo mau e foi tato mafana to e mau el tato to malie ia ona me fe ngai mai tato fe au manga luenga ia mana tu foi walanga tau silvi inga mal fa aftai le tua i wale fo wa tau no manuia fe au manga luenga le aso ia me fa sala be tato nga luenga le taimi ele o tu na lava tato le lo fa malanga le o le tua o le tato tofi le neva ngo le fiafi i le tato fa nga lotu pe atale tu la ono o le sunga i le fa fe ngainga ia vai tu palale ma le EFKS Samoa ia le pata tatou tofi lea ia le wata pena mai mo le tatou Tapuaiga le nea fiafi o le aso mai ai fa'afiafia ngā tupulanga televou e ngata foi leo vivinga o le atua e whaanofo mali e foi ia o tatou loto maanganga tatou tapena pena ia atili whaaleanganga ia wal tatou Tapuaiga i le tūlai ono tau iei na malmana le ufolfola lana wauna fa fi mali fo i fa mo le tatou tunu ma le fa tua le tatou Tapuaiga le ne fiafia mai ia fa wo pele le tatou por kalame o le Suluaulama
Samoa mapumaya se o tatu amerwi inga mal faftai le tua wa olona lofa malona anga le wa ai manul tatu fatau tenga le nei taia nei aso mele ai tatu non tatu avatu vi inga mal fa le tanga le tatu tua wa olona lofa wa fa dia le lo to so ifua o smatu wona la tatu Tapuaiga atu le tua vi atu le li o tonu ese o malava fa nene atu ia te o tou tangata o malava awa o te lava lo na lofa mai a te tatu o fa mauni foi o le li e fa va una lea e o tou vi atu le li te o tatu talo mo le ngang pa ia o mato o atu le loto e tasi, maranganga e tasi, malo watu nu o Samoa. Le nei lava Afiafi lo matu o tua,
Se o mātou whamanuina ma whaneneina lo swafa. O wawa e whaia me sili mo lo mātou wola. Ai la ngona lava lo mātou le ato toa whale nganga yo luma. Leo mātou mua i wala awai la wafio se e fio mai ala lo lava ngang pa ia. Ia e mafuta ina lo watunu mafusia umai mātou le lote tasi ma le nganga tasi. Ina ia moni ma wha maoni lo mātou tapua ia tuai i la wafio. Ma i wai mea umai le whasilisilina o rovi inga. Ono lo lava swafa Yesua mātou talo tuai nei. Amen. O le whaita wina o awhiong pa ia le tātou li. Ua whao ngai na pēle, whasinonga le tusi whaita waso pe na i ele nei aso. Ino na tusi whaitau, ko le nito mua mua ino na tā upo e sfuma le whaa. Ai whaafonga o te whaita wina mai le whai upo e ono, e wha ngata mai le sfulma le lua. Ko le nito mua mua ino na tā upo e sfuma le whaa, whai upo e ono e wha ngata mai le sfulma le lua, whaafonga o te whaita wina. O awhionga pa ia o le tātua li. A o le nei, le au soe, a whai o te alu atu ia te outou ma tautara i ngangana ese. Se a ea so wao ngā ia te outou. Pe a whai o te le tautara atu ia te outou le whaalinga, po le maalama lama, po le perfetane, po le ao au atu. O mea fo i ele ola ua ta alili mai leo, po le fangu, po le kitara, a le fi fati ai leo. E iloa ea whapefele mea ua ilia mai, po le mea ua taia mai. A wafo ia whale tonu le leo o le pū, wai ea se na te saun le tau. E whapea fo i o tou, a whaito te le saun inu yatu i o tou lau whaiwan ni upu matala, e iloa ea whapefele upu wa tautalai. A wai tautalatu o tou le ngao. A tonu e tele lava leo i le lalolangi, ai tofu molono winga. O le nei, a whai o te lei loa le winga o le leo. Wa vea au matangato le nu ese i le tautala mai. O le tautala mai foi. O le tangato le nu ese o ia i atia. Ia whapea foi o tou, ne o tou nau me alofa whale nganga. Sa ili ia ina ia sili o tou i wha mafan whanaa i o le kalesia. Ia whamanuia mai le atua e ala le whaitawina ma le tātou whalongolongo ia nā whiong pa ia. Ma ia tū mau tu pē ia te ia non lava vi inga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amini. O le launga le suafa ma malu le atua le tamā. Le alo ma le angang sa. Amini. Wa mau le matua ma le tusa whaitawina. Ko le nito mua i lonu tā upe sfuma le whā. Aua whilwhilia le whai upo e ono e whai mamtua, whaafafonga o te toi whaitawina. A o le nei, le au soe, a whai o te aluatu ia te outou ma tautala i ngangana ese. Se a ea so wao ngā ia te outou, pe a whai o te le tautala atu ia te outou le whaalinga, po le malama lama, po le perfetane, po le ao atu. O le manatu au tua le nei aso e tu sai mali, whaasinonga tu swaita waso, fia wha mamafa ina pea e wha pea. Walo anga, matau tala inga ngana. Walo anga, matau tala inga ngana. Whai mai le manatu au le vai aso le nei. O le ala wha ea ina, o le alofa. A le manatu au tū lava o le nei aso o lo whape mai. Walo anga, matau tala inga ngana. Ma e fōlinga mai le manatu au tū, e iai se whetena inga o vaenga i e lua. O le walo anga ma le tau tala inga ngana. Ma o lea whetena inga, e mawhaiona manino ai se langona, ma se manatu, e winga le manatu ao le nei vai aso. O le ala whaia ina o le alofa. O le fsili. O le a le waloanga. A o le a foi le tautala inga ngana.
o le valo anga o lo whamtalaina. O le tautala lea po le whailoa o mea o le atutupu, pe ono tutupu fo i le lumanai. A o le tautala i ngangana. O le tautala lea i se ngangana e winga ese, e matua whainga tālawa o na malama lama ai se tasi. Ma o le mafuanga fo lea o le tau mwhaiato la apostolo Paulo, e fsosoani tangata kerisiano o i Korinito, se i whamanino lama le tūlanga lea. O wā vea foi e peo se whawhi tauli a i la tau. Po le perfetane, o le tautala i ngangana whaabalo anga. Po le tautala i le ngangana ese, e sili ona tāua. Whai mai la apostolo, e peo na whai nei mamatua. A whai o te aruatu i a te outou, ma tautala i ngangana ese. Sea ea so wau ngā i a te outou, pe a whai o te le tautala atu i a te outou i le whaalinga. Po le mana malama, po le perfetane, po le ao au atu. I le manatu lava ia o le apostolo. Whai mai aia, e le ai se winga e tautala ai le tangata i lingangana ese, ma vivi ai i le atua. Pe a whai e le mana malama i lona winga. Mai whaapena umalawa le mea na tupu, i le aso Pentekoso, ina wā whia o ifo le anganga pa ia, ma to ia ai le au soo, ma ua lātou tau tatala ai ngangana ese. Whai mai le tu stala uruka. Ua whe me ai lātou uma o e sāwa ai ma whaalongolongo iai. Au wā le ngangana ua le mālamana mai. Le lava nei uine o lātou whai mai ma o lātou mori mau. Whai mai lātou. Wo o na nā nei tangata i le waina. A o le whaafita uli lea o le tautala i ngangana ese. Pe a whai e le ma whai o na whaali liwina i se tasi. Ina ia mana malama ai le tō tili. Ma ua whaatusa i la apostolo Paulo. Whai mai Paulo. Wale ai lava se winga o ia mea se sengo ia mea. Ma mea whai wha ili. A le pu lea le leilo na taina. I le ai se leo maalie maua mai ai. A le tautala la i le ngangana whaavalo anga. Po le perfetani. Whai mai Paulo. E matuama nino le leile fi au. Olo au mai ai. E whai ngō whio na manino. E whai ngō whio na malamala mai. Le isi uso a tangata. Ma fuanga le na whai mai ai, le isi ta māmatua wai longa le tuspa ia, William Parkley. Whai mai na mon mau, o le tau tala i ngangana, o le mea lama lea i le vāo le tangata male atua. E sa ilia i lama ia mo ia i le alii. Ai le au ngā mono nauso, ma tangata o lo ia i le whaapotuputonga. Peitai o le tau tala i le ngangana whaamalo anga, e manino le ai le whiau mō tangata uma. O le whiau e mawhai o na whao sofia ai langona o le tangata e fia e ngalue. E au na e whatau nua na tiu te tusa moro na wala au ina mai le tua. O le whiau e whaaloto tele ma whaamalosi le tangata ua vai ma ua mawhatia. O no mea e tutupu i leola. O le whiau e whaamawhana i e ua ti ngā, ma ua maua i whaanonanga. A le ema nino ai le whai upa tolo na ta upulea. Vai mai Paulo. A o le perfetane e tau tala ia i tangata. Ina ia whaamawhana, ma apo ai, ma whetoma ai. E le whaapea ua whaalea ngā ina e Paulo. Le tautala, le mea lofo le tautala i ngangana. Pai mai Paulo, e whato a tau lea ngā ina lama. Pe a whai e le mawhai le tangata o na whaali liwina. Ina ia malama lama ai isi o na uso a tangata. Lea lau whatau ai, Paulo le mea lofo lea o le perfetane, po le tautala i ngangana whaamalo anga.
Ua o le ngana o lo au mai ai upu tu sao. E wha ama losi ai lima ua vai. E momoli mai ai upu ua whai masua au o le fia i le loto wha noa ma mawhatia. O upu na te momoli mai a le mawhanawhana i le loto ti ngā. O na o winga ma mionga tangata. A o upu foi. Na te sofi ina la ngono o le tangata. E fia ai e pese, e vivii, ma whawhitai i lona matai. Samoa ai, o le fiau foi leo le tala le rei mo i tātou i le nei Afiafi. Fai mai la apostolo Paulo pe un whaamawina le fai upe sfulu. A tonu e tele lava leo i le lalolangi, a e tofu malono winga. Io e le se le maulea le apostolo. A wā o tātou mōri mawina le nei vai tau. Le mau leo ese. O le mau ai se toa file mua le atunu. O i u leo ua momoli mai ai upu. Ua whaalia ai mea o le loto o le tangata lava ia. Ma ua alia ai le fefuli tuai. Ai whai maisi u leo Yesu. Lota mai. E wha ngalo atu ia te la tō. A wā wala tō le loa, le mea wala tō whaia. Le leo le na ia o maia le mawhana i le loto o le tangata anga sala o pa uatu i le loto o le pongisa. A le u leo fo i lea na ia tatae le ipo o le wha mawalunga o le taita Roma. Lea na ia nganganai e moni lava. O le alo o le atua le nei tangata. Io e Samoa le atunu upele. O a fea ea o le atanga nganai e peo la Yesu. Ia e whaamangaro atu. A o a fea foi o le ae wha leo ina ai se upu e atangia ai le loto mawalano. Ma ia mau ai le whalfani. Ne kalesia. Mo tātou iai le nei vai tau o tātou whainga taulanga. O le vai tau o le mauri u leo ese e wha vai ai le soifua au auna ma le soifua tautua i le atua a malon filangalo. Ai whai mai le manatua o ao le vai aso. O le ala whaia ino le alofa. O loa lofa i le kalesia. O loa lofa lama lea i le atua. Aia e manatua, ua whetalai manino Yesu, e le pa ufua lo wafu e le. E whai tau mina uma i le atua ngā luenga uma e whai. O ia fo i e tau mai, e tusa mo lo tau ti ngā, e ala li tau tua ina o lona finangalo. Io e Samoa, ua mo o mia e utangata, le ngangana na te tau sia le file mu. A o le file mu e ta ui le alofa, o na maua leo le whalfani. Ua mo o mia se u leo e whai masua ue mumua i le la mepa o le ame o tonu. Ina Yesu sulu atu ai le malama leo o le tua. Le malama na susulu mai e ala ia Yesu. Ina ia whaola ina le lalolangi ang sala. O lou whaasulu atu la o lea malama. O lou tau tala atu lama lea malau mōli mau. Ma e tā lai atu le tala i le lei. O le tala moni ia Yesu. Ia manuia ono Yesu. Amini. O la tātou pese i le pese, se lau malu sulima. Se lau malu sulima le vi ingo le tua, tātou te pese ai.
O tātou tālo sanga, tālo le whaftai, whātou senga, tū nātu niso tātou mana o i le tua. Tātou wifo, matatālo i le tua. Le tua sili e se, lo mātou tamā e whamamau. O lawa fio lamba o le tupu o tupu ma le ali o ali. O le atua e pule au au ngā malalo nei. O wā o ena e whaia me umalava i le amatanga. I lo lava poto ma lo lava ata mai. Na e whaia i fo i le tangata i lo lava whātusu pa ia. Ua watu lo watu nuu i le nei afiafi lo mātou o tua. I lo te tasi ma le nganga tasi se o mātou langi o vi i ma whaamanu ina lo swafa. O wā o lo walofa, o asili lama lea. Wa e manuia le whaatau tainga sa whengai mau tangata lo mātou tua. Au wā o le tangata malana e atiae. O le ngawina o le vao, o le whaeina o le ngata i whale. O tofi matiute ua wala au inai te tono o malo e kalesia company ma so se mea. O nai a mātou whanau le watu i a onga ma le toi foi mai. Whengai mā lātou suenga. Ai ale Tapuaiga mau na yo mātou tamā ma tina mātou tua yo mātou ai. Ua whaamalo pule ua whaafitai lo mātou tua. O wā e manuia o mātou whaiu wali nei aso. O mātou tali tonu ai, e leo so mātou poto, e leo so mātou wata mai. E leo se amio fo i watonu masao le tangata. Ai ono loa lofa whaasoa, ma loa lofa e le mawai lava lea mo i mātou. Ua fuai o na manuia mea uma mātou te whaia. O manuia e fo si o mātou watu no o Samoa. Ia whaamanuina lo swafa e whaamamau lo mātou tua. O mea mātou ngofie, o mea le leiwa e whaia mo i mātou lo mātou li ie. Ia whaanene ina lo swafa e whaamamau. Mātou whaafitai lau tala le lei. O mātou whaafitai ia wafiong pa i o mātou whaitawina. Wa o ma whaamanatu mai ia i mātou. E o lawa o na mātou tau tatala ma tau atu lo finangalo. Ina ia whaasulu atu lo malama i le lalolangi a toa lo mātou tua. Whaafitai lo wanganga mafuta mai so soani lo mātou vai ma lo mātou whaatau wa. Ai siri lawa i mea uma. O le whaolatanga na sauni e o i sulu mātou li i mo lo mātou whaola. Ia tu mau tuai lawa fio le whaamluma le whanetanga nei se o lawa i le whaavavau. Le atua alo whae. O i lawa o le atua whaamangalo. E tau tino lama o le i fonga alo watunu. E i lama po nā. Wai le ai lava se tasio i mātou e ato o toi le lava si le whanga pa ia lo mātou le ie. O wao i mātou lava o tangata to i lalo maanga salapea. O mātou le wha mauni lama le atua le wha tino ino le mātou wala uina. O le aise vi ingola o fio e maua i mea mātou te whaia. O le ato to fo i tamu whainga lau whanau. Au wau mātou wha lango le mātou poto ma le mātou biloa. Au mātou le sa ili atua i lau o fio. Le li ia wa esi la fia me uma. E o lava i maa whauwhanga o mātou loto i se ia lava e wholasia i malai. Ma ua mātou te tālo i le loto maulano. I lo lama alo fatu noa le li ia sina mtaua le toto i suna malingi li sātauro. Ia sau nai o mātou tangata. Whamamai nai o mātou ele lea. Whafawina i mātou lo mātou tua. Ina ia vea i mātou. Mau whanau moni. Lea tua lo whae. O i lama o lea tua le tali mna. Na e wheta lai fo. Ai e lama se me mātou te mana oai. I o mātou sa ili atu i lau fio. Nā wha nau o mātou loto le mātou tua. Lilingi mai au whamanuianga le mātou atu nu o Samoa. Ngā lue mai lo wanganga i le mātou langona ina le mātou whatau wa. Fisoa soani mai lo mātou vai mo le mātou whatau wa. Whapupura ino mātou mata whalitino siri mata whale nganga le li ie. Ina ia whapenao le mātou sama wali e tusa moro wa o mai e pe ona whetalai mai au a whiong pa ia.
Ne yo mātou wha whanwhana i lo mātou atua. Yo mātou maule ngāngo le wha māngaloa. Ina ia ola fia ola whiarwhani. Ola manuia lo watunu o Samoa. E peo na e whina ngaloa i lo mātou tamā. Mātou tataro wha manuia i taitai o le mālo, taitai o le kālisia. Wha manuia na mātou watunu o e o lava na ia mātou whanau. I whenga ei mā lātou suenga tāua loa li whai ungo le nei tau sanga. Iai le poto ma le ata mai lau. Fio ma ia wha ngā ina. So te whiau ma so se ngā luenga te whina ngā noai. Leli io le nei pō ma manu mai ma ona whaingata. Ia mausa mātou malo longa to a while mō. Mātou mauani tai au fau le manuia. Mātou wha manuina lo suafa e wha mamau. Nisi o mātou te talo. Whaatasi mana onga lo watunu e o fo inatu. Ina ia whaia pero lava whina ngaro. Awa lava on so mātou whatau anau. Una lo lava swafa i sua mātou wole mala au atuai nei. Ia tū maumai o mātou lunga. Ma lunga o lau whanau umai lau langi atoa. Le manuia ma le while mua o lo mātou tua. Le lofa sukeriso lo mātou li mo lo mātou whaola. I le mali maftanga whai pe ma lo lava nganga pa ia nei. Sei o le whavavau lava. Amen.
Mana tu le ua e le tua sivi fai vau le ngongo sina. Fi tai tunga iai. Ia le tātou tofi le nea fiafi. I le tātou Tapuaiga e pe ona iai. Ia e whaleo le ngang whaaftai tele i le tāpenanga mātango fie. Le sunga le tātou tofi, le sunga ia vai tū palale. Ia mō le tāpena ino le tātou Tapuaiga le nevaenga le fiafi. Whaaftai lau sunga i le whaafengaiga. Mō le tāpenanga mātango fie. Malo tāpena whaaftai sauni. Malo fo isa ili. Ia whaaftai mo talo sanga, talo si ai pea, tama whanau le tunuu, so se mea, isa mo nei mā tunu mamau, i whi au mā tiute ese le ngata fo ilea, ia o le whi au le tala le lei, ua tau longo e fo ilu tātou tunuu, i le nei fo i vaenga le afiafi, i le mapu mai ai whi au manga aluenga, sa whi tai tunga iai, ia manatu lava, ua o le tala le lei a le li, ia ua maua fo i se wha maa whanwhananga o le nei afiafi, i whi au ese sa whi ngai mai tātou mātou tau lawa i wha fo i pēle mau wha le nganga wha tumu le utu i lau sunga le wha whi ngai nga o fo i lau soifua mā lolo ina le leili tino ia wā lava le ngā luenga le atua ia wha pēr fo i ia ngā waa ese o lo o wala au ina iai mwhao ngā iai le soifua i le nei vai tau ia maua fo i le soifua mā lolo ina le leili tina le sunga le whaletua ma le ainga o wā lava le lango pēa i le whi au mana ngā luenga le tua. Whāle fwoi le ngā whaatai tele, lao tele le tātou e kālesia i satitoa, e whakasā. Ia, o wā lava le tātou Tapuaiga i le nea fiafi, mā lo i le laulau le au whai pese, ma le au asafo, ia mō vivi inga o le atua, mō le tātou Tapuaiga. Whāpea fwoi ona whaaleo le ngā whaatai tele, le Tapuaiga, le sunga i le toina ma le whaletua, sunga bili ma le whaletua, Mata ilea o le awhainga luenga tofi a le atua i le nofua ka le sia, whawhenga mwhalitua i le tātou a pūlenga le pata o lo i le tātou whainga lotu i le neifo i vai aso. Whawhtai tele whamalo mō ngā luenga le lei e ala i Tapuaiga i le tae au ma le afiafi whamalo lava i le tātou pūlenga a le pata. O le a whaafonga tātou matunu mai i nei whasisilanga mwhasalaunga whalau tele ua maua le tātou por kalame nei vaenga o le fiafi. Whasisilanga ma le kalesia whaapotopotonga Congregational Samoa poutasi whale alili. Whasisilanga mātou nofo i malao manu ma whaaututu le salefu. A wale tu umoia suanta li i le vau filifili. A wawa mapu e ati a sa ai longo foi maunga wau. Walo longo foi na iotea. Ua musa i fonga ale sanga lala. Ai maalo i le vaile a tata o sa mona ngalo. Mātou soli na aia le seunga i tia sa. A wale tō wha ua e le sunga le whaafengainga. Susunga le tone wili ma le whaletua. Le sunga le tuatanga loa tō. Le afionga i a melesia malama. Ma le kale sia e whakasai poutasi. A wala le mafua li i lau whaasaunga Samoa i au whaiva alofia au i le aso ma le aso a wanga luenga o fita i tunga mō le sailinga o le manuia mō a inga. Tulona Samoa i au pa ia sausaunga tā ma iai le malai tele se ia pa ia malai o le vavau o a inga ma o lātou tama ma a inga o nofo a inga o pāpā le usonga i antu mua mapule i tu au mala tawa ainga i le tai ma le vaa fono ti. Tu lou tutuila ma manua a wā sua ma le vai whanua fo mai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sa e lua. Pa ia le manua tele ma tō o le fale ula. Ai matua le tuu le tu vai o le ainga sa le vi. Whainga tā oe le pa anga tau whea ngai tau i le langi a sa mō le atunu tofi. Tu lou lava. Wala ngona so mātou leo le nei whaitau aso a wale nei wha moe o le aalo atu iai le kalesia e whakasā i poutasi i lana tau salasa i le tupe online. Wa mātou taro sangaina lo au maafola mose fesosoani au tau wha mai ai le fausiaina o le malu Tapuai a wale tala le lei ma le fina ngalo le atua wa toi nei o se masina mani vai aso o na mai a lea o le ngā luenga. O le talo ma le aungani a le tangata vai i nai o mātou ainga o wō mapaanga
e o lava I whanau o le nei nu o poutasi, o awhiwhio I tu e fia o Samoa ma atunu e mamau. O fea lava o mai moa mai ai I le nei sa ili ngā tupe tau sala online, e te talo atu ua mātou mo o mia lava lau feso swani, o le lava le fuai o le e tau a oina, e talia lava male nganga fia. E iaile manatu ua e sila sila I lunga upenga ta whailangi, I le whaasala launga o le neisa ili ngā tupe, na tuina I lunga o le Facebook, I le aso tolu sfutasi o ke topa lua o lua. Ua whai loa I foi numero telefoni ma le bank account, ale e kale sia mo lau fuai. Bank account sa CP tasi o lua o fa lua iwa o tasi. O telefoni mo feso ta inga e Afiai le fitu tasi valu iwa tasi iwa tolu, fitu lima valu fa o, fitu fa fitu o lima, fitu tasi lima valu ono, fitu fa lima tolu o, fitu tolu fa iwa lua tolu iwa, male fitu lua tolu tasi iwa ono. O le aso le awhaatino aile nei wha moe, aso sfulu iwa Novema lua, ile community hall I poutasi lava, ile itu lai iwa ile taiao, se ia pa ia le itu lai tolu ile Afiafi, o la le tusi, e sili le manuia o le foai, nairo le na te talia. Faya ma le wha alolo tele, sunga ile wha whengainga ma le whale tua, ma le kale sia e whakasa I poutasi whale alili. Whaasala launga lo tuala inga mo le se lau tausanga. O le ama manu pe ia le ata na filia, I le whaasa pa ia ma mamanu o le atunu tofi. E afua mai le whanga o le ulua I whale ula, se ia pa ia whanua o le ala taua, tulou lava. E whaasino tonu le nei whaasi silanga, I suli o le suafa tupuola taua I tuli I tanu ngā manono e whaapea. Ona o lea e loma le wha moe le ainga I le wha manatuina o le se lau tausanga, o le lotu tausia le ainga I le tausanga fou. O lea e wala au wha alolo tuai mo sa tātou wheloa inga, I le aso to na ia solua se fuluono o Novema, I le itu la e se fulu tasi I le taiao, e wha mau tuai fuafanga uma mo le aso. Ia taitai atu e le atua lo utou soifua I le aso ato whaina, soifua tupuola peni asi sao le ainga. Ia nai whaasisilanga nā, whaasaralaunga, ua maua fo I le tātou porkalame, ia mo le longo ina o le tātou atunuu I le nei fo I vaenga o le Afiafi. O le whaasalonga o le tātou porkalame, I le nei fo I Afiafi o le aso fioni, asfuru lima, ngasa ol ka unga le aso lamatanga, ele wa selfa inga. Asfuru lima neo Novema, lua, le aso lua, ia whaasalonga o lau porkalame, ele nei fo I vaenga o le Afiafi tale I tu la fitu o lau Samoa taulongolongo, ia so mai ai ma le tātou porkalame o le 7 latest ale ala ta fitu ale televisia Australia, ia afa le valu o lau porkalame vaili le atu pona. Ia so mai ai le ma le porkalame That Pacific Show, ma le tātou ala ta fitu Australia, ia nai whaafiafianga, ia ona wha o mat fo I leo le au onanga le nei aso, ia po le nei Afiafi I le ata tifanga o tāpena mai fo iai, ia le tātou au onanga le whakasa TV. Tātou ata tifanga, lango malo si el tātou whale oloa o le Business System Limited. Ia ona po e fo I leo le po au onanga lau e whakasa TV I le nei fo iaso, wha malo lava I le tātou atunu. Ia o a whaasaunga le tātou atunu le nei vaenga le Afiafi, ia taulongo lava le tātou saunga le mu o nolo I tātou I lapata inga o timunga, whautuanga o timunga mamafa I le nei vai tau. Ia le ia alkapenga e manguale pongisa, le te ua afia tātou ia aua whaingata o na toi whaise whainga. Ai talo lava le tātou porkalame Suluaulama, se sila ane tātou saunga le mu lau tele. I le nei fo I vaenga o le Afiafi. Ia o lava singa, whengai me le tātou atunu, wha umai nao ngā luenga o le nei aso. Ia au mai lava le nganga o le tua. Ina ia mau peo le tātou tofi le mu I le whengai ai matoe ngā luenga. O le nei aso, wha umai loa. Ia matupuni loa le aso lua la tau ia
ai tātou tā pena fo I mo le afo le vai aso o le aloloma mai a tāiao. Ia, manatu tātou por kalame lea, whai ua fo le tātou por kalame le tātou se I masani, Samoa National Lotto, ia ma le hit free, ia o le alawa lava singa o le nea Afiafi mwhasausaunga, ia au mai lea nganga o le atua whata o te fo I tō whanga, ia tātou moe malolo, ma le fini le mua le atua, tātou toi ala whai fo I le aso tāiao, I ona whi au ma ngā luenga mfuafua ngā tangata lawa ia, I le fo I peo le vi inga I le atua, ia ai tātou wala I lona fi le mu. Manu e tele whaasausaunga le tātou tunu, tātou toi whailo ai fo te whapenei la so a tāiao, whaleo le ngang whaatei tele I tātou langolonga utu, o le tanga luenga pisinisi ala manuia maleipa, o le tātou whaloloa le so es, ia whapea fo I le papa instant koko Samoa, lango le tātou por kalame. Manu e tele whaasausaunga le tātou tunu, tō whaasoifua. Atala fat Samoa le nei tula le aso, o wofa tema tatu se masani o lo Samoa National 3. Lona se numero valus fa malua nei, fata se mai foi mali malon malo, a wasa ki no tatu maa. Au fanga solo se ki no tatu maa, pamanatu atova noni me faione eta alo mai ei masa ili mai ei so laki. Ama no mo mua le straight, tolu numero sa sao. Box, tolu numero laki so se fatu langaina. Le front pair, lua numero sa sao le pito luma, back pair, numero lua le pito tua, le lucky one, le numero tasi le pito luma, ma le combo, o numero lucky e tolu so se fatu langaina, e Afiafi ma le straight, le nau mai ena se akina tato maa, fa sao ni fo se peni ma se pepe, fa mau ina i tato numero lucky manuel mate. Tato numero momo, numero tolu. Our first winning number is number 3. Tato numero lona lua, le numero fitu. Our second winning number is number 7. And our third winning number is number 2. Maltato numero muli muli, le numero lua. Toi whaafonga mai o numero laki nei, numero tolu, numero fitu, mali numero lua. Tolu, fitu, lua. Ial whawina nā lau se ili nei Afiafi, tuli tau me le aso taia, manuta le ina fufuanga toi, tō whaasoifua.